Tulandireni programu yathu ya lero ya kwa gwanji. Lero ndi lachitatu, ndipo pokhala lachitatu timabwera pano kuzaunguza kapena kusanthula nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi, ndipo mwa nthawi zonse timakhala nawo olemekezeka Monsinyo. Iye ndikulemekezani mutidulitsa kumpingo Bambo William masakalamenti amachosa kuti masakalamenti tu ukafuna utenga udindo kuti si wako. Iya koma masiku ano twaliyesa kumazipasa taito Reverend ise chilongosoko Bishop pano Bishop ali paliponse chilongosoko chimafunika utsatidwa mukatoona pangochita dwache ndio chilongosoko palibe chilongosoko chofunikira china chilichonse chizikhala m'malo ndondomeko chabwino. Awa ndi Bambo William Kumwembe, ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times amene amayang'ana kwambiri nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Nkhani imene tufuna tiyambe kukambirana lero ndi nkhani tikhoza kunena kuti yosangalatsa kuti dziko la Malawi lasayinirana pangano kapena kuti lapeza ngongole yomvererako ije timati grant kuchokera ku dziko la America kuti amenewa azichita zitukuko zosiyanasiyana zokwana 1 trillion kwacha muzaka 5 zikubwerazi. Ndiye kuti ayamba chaka chino mpaka na 2025 akubweretsa ndalama ku dziko kuno zokwana 1 trillion kwacha. Tiyambire ponena kuti zikutanthauzanje zimenezi. Zikutanthauza kuti ka pressure kamene dziko la Malawi lakhala likumana nako pa nkhani yopeza ndalama kacheperako. Chifukwa tikati tione bwinobwino tiyang'ane m'mbuyomo dziko la Malawi lakhala luvutika kuvutika kuti lipeze ndalama zoti lichitire chitukuko, ndalama zoti ligwiritse ntchito ngakhale ntchito zina zofunikira za tsiku ntsiku mu nthambi ndi maunduna aboma. Chifukwa cha obvious dziko la Malawi lakhala lukaniko tolera ndalama zokwanira zoti number 1 zipite mu ndondomeko ya zachuma, number 2 zithandizirepo pititsa patsogolo ntchito za chitukuko mdziko muno. So akamabwera mayiko ndi mabungwe kuthandiza dziko la Malawi zimaperekako ka relief kunena kuti ayi kangachepe mwachache satafuna. Chifukwa mwainena 1 trillion yomveka yambiri koma mwanena kuti tichita spread kwa zaka zisanu. Tikaigawa ndiye kuti ndi ma 200 billion pa chaka. So tikayang'ana 200 billion ithochita china chake mchaka chimodzi. Ndi ndalama yochuluka kwambiri. Ngakhale budget yo ili ya 1.9 trillion. 1.9 trillion ndiye titenge 200 billion aithobwetsabe kusintha. Chifukwa kukhala ndi 200 billion nkwabwino kusiyana nkukhala ndi zero opanda kusiyana ndi zero. So ndi nthawi imene dziko la Malawi lakhala luvutika pano tukamba pano kulibe ECF Extended Credit Facility Program imene imapereka ngati green light kwa mabungwe ndi mayiko kuti azithandiza dziko la Malawi. Komano mwina dziko la America potengera ubale waponda pa mpondepo ndi dziko la Malawi pamene naobwera ndi thandizo ilili kuti ayi eni kwa yankoni zinazo tizikonza kutsogoloko koma eni kwa yankoni koma musamale mawu amene osanalephere. Chifukwa tu akunena kuti azichitira ntchito za chitukuko kusonyeza kuti sikagunda ku account number 1 kuchokera paja kaya ndi 2012 2013 akumapanga okhandu anasiya kuponya kumeno kalero kusanachitike cashgate mayiko ndi mabungwe adali under tinkati common approach budget support amakhala ndithu kagulu ka mayiko ndi mabungwe othandiza dziko lino ndi amasonkhanitsa kuyika mu mtanga umodzi nkunena kuti aitiyeni izi tizike mu ndondomeko ya zachuma. Ndiye chifukwa cha anthu kususuka amapeza kuti ndalama zija zachitukuko kodi nkhani yake ndi kususuka amasusukira ndalama zija momoti zikagwire ntchito imene yofunikira anthu amasolola kukhotetsa kuti momoti zilowereku kuzikhodetserawo. So mayiko ndi mabungwe anati anthu inu khanga tisimusamala ife tifuna beti dzikuthandizani komano tisintha njira yokuthandizirani pamene naliyesa amachita mwayekha kuti ayi ife tithandiza ntchito za umoyo ayi ife tithandiza ntchito za ndikumbukira imodzi mwa project yayikulu ndi ya magetsi imene dziko la America so linathandiza mzaka zisanu ngati nsakulawa zapitazi ija ya compact ya Millennium Compact ife tithandiza kumphamvu za magetsi ayi ife tithandiza pa chitukuko cha madzi ndi zina
zina zoterozo komano tizibweretsa tokha ndalamazo ndiye tizinena kuti aya apa pafunika chakuti ene ndalama izi tipatseni malipoti nzomwe ndi mmene zinasinthira chifukwa chakususuka kususuka. Sopano chimene ndimaganiza ine ndichonena kuti kodi zimenezi zikhala ndi kugwirika kothandiza chuma cha dziko chifukwa mmene tiunenera ngati awa akubweretsa ndalama ndi kukalowesa okha pa chitukuko kukagwira okha ntchito pa ground kuti ife tifuna mwina tione njanje apa nde ndikumayitsata nja mmene anachitira ndi compact mmanenera ichi china chilichonse kuchitsatira kuti chiutero koma usaziponya ku account number 1 nde kuti mafiga amene tikhale nawo ku account number 1 ndi omwe aja momwe muja kusonyeza kuti chuma sikuti chichita kusuntha mmanambala bwinobwino mwina sitingapangire rule out chifukwa kawiri pakabwera tiyerekeze mwanena chitsanzo cha njanje kuti tifuna idike njanje economic impact yake imapanga trickle down kwa anthu so tiyerekeze mwina afuna kuyika njanje kuchoka kumalaka monsemo zimakhala kuti anthu ozungulira dera limenelo ndi kuti apezako kantchito choncho ndi kuti tindalama tija tikamabwera azikhala kuti akupindulapo so kuti tinganeneretu kuti sipakhaliratu impact kupatulapo chi-infrastructure chija chimakhala kuti chili kuno sichilikhazikika ngakhale dzina dzulika ndikosamala kupeza kuti boma mwina tingoyerekeza mwachitsanzo chabe nanga chitsanzo amakaniza tingoyerekeza kuti mwina boma la China linathandiza kangongole koverera choncho kumanga mwina chibuilding chachikulu choti anthu azisewererapo mpira basi kumakanika nokusamala kuchecha kukanika uchecha kukanika uthirira kapinga magetsi kudula kukanikanso ngakhale kutsuka ku abolition kukanika ndeti tanino so pena zimathobwera ngati zimenezi koma zimativuta kusamala kuona kuti chamba kale uchita ngalo chinthu chija chinthu chikulu chifukwa choti mwina takanika usamala so chimabweretsabe chitukuko ntchito ngati zimene zimabweretsabe chitukuko chimene chimakhala kuti chakhazikika suti chifukwa chonena kuti ndi grant ndiye kuti zikadzatha zosadzana kuti ayi basi ndiye tutenga chinthu chitupita chimakhala kuti nchakwathu konkuno tidzigwiritsabe ntchito ndifeyo komano zimangotivuta kuti mwina tichite sustain chifukwa taona zitsanzo zambiri mukaone malo ambiri amene mwina anamangidwa ndi thandizo chokera ku maiko ndi mabungwe osiyanasiyana mwina tingopatsana zaka 10 zapitazo nkukaona kuti pano pali motani ndi bwinja pano patithokamba kuti ndi bwinja malidziwa bwinja malo osasiririka maloti payiwalidwa basi komatu anthu amagwirapo ntchito pomwe mwezi ukatha ena akulandira analemba kuti azisamala matoileti akumene koko nde amalandira mwezi nde umadabota ntchito imene agwira nditiyo komano zimaonetsa mentality imene tili nayo ngati dziko kunena kuti because zimapereka wrong impression number 1 timakanika kusamala zinthuzo number 2 timaoneka ngati kuti chinthucho adachitotika kamizira kuti kwaya uje so zimapereka wrong impression ngati dziko chifukwa if we are serious about mwina ma project amene amabwera ma grant ngati amene wawo ndimaona ngati mwina ngati dziko tidakamapanga zonena kuti chizikhala in a more better state than it was mwina kuyambirira chimativuta ndikupanga renovate chifukwa munthu akupatsani ndiye timuyembekezereso kuti iyeyo azakukonzera mwina tinkusayamika umene so amalawi tili nkusayamika mwina nene choncho tili nkusayamika chifukwa mmene timachitira timaonetsa ngati kuti tifunanso abwere omwe aja azidzatitsukira kuja kumaoneka kukuda tukanika usewererako mpira kuja azidzachecha omwe aja azidzathirira kapinga so ndi chinthu chinanso mwina tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu ngati dziko akatikhulupirira nkunena kuti ayi chifukwa amalemba kuti from the American people unaona kozikanga zimenezi from this development project is from the American people so akatikhulupirira the American people tisayembekezereso kuti the American people asidzasesa basi tidzichita toka okay munakamba nkhani yokhuza IMF kuti amene aja sitidagwirizane nawo dongosolo tizibwerekako ndalama legitimate extended credit facility koma takhala tukamba pano kuti dongosolo limene lija lofunika kwambiri limaunikira mmene maiko akunja akhoza kukukhulupirirani so pano apa sitidagwirizane nawo koma tiona akumabwera chonchi ndi magranti 1 trillion kwacha kuchokera ku US dzanali Japan tamva yapereka more than $30 million kuti akonze substation komanso power station ina kulilongwe uko akonze ilipoyo komanso amange ina kulilongwe uko $30 million significant
ziutanthauzanji kuti anthu wande kuti IMF ija tisachite kulimbana nayo kwenkweni zikhoza kumatheka ndithu anthu kumabwera ndi thandizo kumatithandiza ndalama zotere IMF yo itanyanyala kapena tisanagwirizane nayo ili potero tisati yanyanyala sina nyanyala kale piro gwirizano fika pano sina nyanyale sina nyanyale akanyanyala amanena tu amanena kuti ife tapita koma mwina poyankha funso lanu taonabe mwabereka zitsanzo ziwiri the US government komanso Japan kubweretsa ndalama tikamanena kuti ECF imakhala ngati green light sitanthauza kunena kuti ndiye kuti pamene ECF palibe ndiye kuti completely there will be drought kapena there will be no supply of support zimabwera munjira zosiyana-siyana taonako munjira zingapo zimene mpaka pano ma project ambirimbiri akuyenda UK pompano imanena kuti apanga cut aid komabe muona kuti over the years without ECF amabweretsabe thandizo so zimangotengera kuti mwina imathandizira rating ya dziko kuti okay dziko lakulipanga rate kuti credit worthiness yake ndi yabwino ndithu so kuti tinene kuti kupanda ECF kapena kupezeka kwa ECF zitha kukhudza zimakhudza tazionapo makamaka timakamba kwambiri thandizo limene linachokera ku World Bank limene linabwera mpaka pano chaka cha 20 linabwere so that's the impact komabe taona maiko ndi mabungwe ena akubwerabe kumathandiza ena mwina sosati kuthandiza direct ku chitukuko cha boma koma mungakhale ma NGO ndi thandizo limene muona kuti ma NGO akugwira ntchito zawo mwina kaza kutengera kulera khomo ndi khomo ena kumabweretsa ndalama kuti ayi tagwiritsani ntchito izi mupereke mauthenga okhudza kulera mmakomomo ayi tagwiritsani ntchito izi mupereke mauthenga okhudzana ndi kulimbana ndi mliri wa COVID mwachitsanzo so kupanda kwa ECF ndi chinthu chokhudza chimabwezeretsa zinthu zina mbuyo chifukwa nanenapo posachedwa kuti ndalama zimene zija zimathandiza kuti zithandizire balance of payment position zikabwera komanso zimapereka green light kwa ena kuti ayi titothandizirakonso zikabwera zimenezi zimatukula mulingo wa balance of payment komano kuti ena sangadutse njira iyi chifukwa chonena kuti palibe ndizi tikuzionazi kuti ena akudutsabe njira zina kuti they should still support the country so chachikulu IMF ija mmene munenera balance of payment iwa amalimbana nkuti tikhale nkuthekera koitana katundu wina kunja awa akubweretsa ndalama zoti zigwire ntchito momuno mwapereka chitsanzo chabwino kapena mwasiyanitsa bwino kwambiri chifukwa chonena kuti machitidwe yake ngosiyana napo ndalama za IMF zikamabwera zimakhala kuti zofuna zichite boost forex position zimene zimathandizira kuti tizikwanitsa amangazi mkafuna kuitanitsa majekete komatu imene mukanaita ndi matayi musachita kuvutika kuti kodi forex ndipeza kuti muzikwanitsa kuipeza pamene thandizo ngati ili limakhala lonena kuti amangazi mukafuna kuti mulembedwe ntchito yothandizira kukoza njanje mupeze ntchito imeneyo chifukwa imakhala kuti chitukuko chichitika mdziko komabe ndalamazo sizibwera mmakwacha zimabwera mmadola amene so zikabwerabe mmadola zimayenerabe kuti ziyende mu system kuti zikakhale zikupanga boost ngakhale forex position so either way zimathandizirabe ngakhale forex situation mu dziko chabwino tikukamba nkhani ya forex yomweyi kwacha ndalama yathu yakuno ku Malawi kuyiunguza kuyiyang'ana kuchokera mu January mpaka napano tikayang'ana ndi ndalama imene timakondogwiritsa ntchito kwambiri pa dziko pano dola ikunkani foka pofika lero ndekuti yataya over 5% kuyang'ana ku dola zikuchokera kuti zimenezi tiyambire pamene zikuchokera pamene tili ngati dziko because depreciation yakwacha kapena kuluza mphamvu kwacha posiyanitsa ndi ndalama za maiko ena zimapanga reflect kuti zinthu mdziko muziyenda bwanji chifukwa zinthu zikakhala kuti zasongola mmaonanso mphamvu ya ndalama ikutani ikuchita songola zikakhala kuti zinthu zasisitika mphamvu ya ndalama mdzikolo imasisitika chifukwa pali ma forces awiri amene amachita determine value kapena strength ya currency mdziko supply and demand nde kuno munapereka chitsanzo kuti kuno tikamayang'ana forex market kwambiri pa number 1 timayika US dollar so mwapereka chitsanzo kuti choka January kufika pano
US dollar kapena kwacha yaluza about 5.7% against the dollar. Zimene zikupereka chithunzithunzi kunena kuti pamsikapo zikuvuta kuti tipeze madola okwanira posiyanitsa ndi makwacha amene ali pamsikapo. Zimene zikutanthauza kuti supply ya forex ndi demand nzosiyana. Ndekuti demand njochuluka inu ndine amene tikufuna ndalama zakunja kuti tizigwiritse ntchito tili kwambiri kuti tilanditse masuti matayi tili kwambiri. Chabwino tikambe kunena kuti mwina kampani zikulu kuti zipange katundu amene akupanga amaitanisanso katundu kunja ndi amene onso akufuna forex yo ndeyi kumati fukwa we are taking orders itu sikuti akuta madollars kwambiri we are taking orders afunapo mwina ka $500 kachali koma kuli makampani koma tikachita accumulate muona kuti ma $500 wamakhawa chuluka komanso tikatenga chitsanzo cha kampani ndi chabwino ndithu nchofunikira koma mwina ambiri ife sitichita relate machitira dala kutenga chitsanzo cha inuyo kuti muchite relate mudzigugude pachifuwa mumve kuti ayi muthandizira inuyo muthandizi. So chimene chimachitika nchonena kuti ifeyo kuno ku Malawi mwina ndingopereka general picture timaitanitsa katundu wambiri wakunja which means timafuna ndalama zochuluka za dola. Now timapanga katundu ochepa amene angakwanitse kuitanitsa chani makamaka kupititsa kunja kuti tibweretse ndalama za dola. Yes. So because of that pamakhala what I would call mismatch between supply and demand ya forex. Now demand ikakhala high ndiye kuti supply ili low ndiye kuti mtengo wa chinthu chijotani nzomwe zakhala zocheka. Ndipo izizi tinenemo mtima ndi vuto la mgonagona koma pano lanyanyira ichi chawo chakamatero lafika ponkirankira ndi vuto la mgonagona chifukwa mukati muone bwinobwino ndalama yathu yakwacha nthawi zonse imakhala kuti yaloza pansi ikutsetsereka choncho chifukwa cha vuto lalikulu ndi limene lili ngati dziko takanika kupanga build a resilient platform imene titopanga madola okwanira kusiyanitsa ndi amene tikufuna pamsika. So vuto lalikulu ndi limene takhalamo kwa nthawi yayitali ngati dziko. We are unable to match the demand and supply of forex on the market or do it the other way around kuti demand inakhala yocheperapo compared to supply. Ndi vuto lalikulu limene tagonamo ndi limenelo. Kodi sizitheka kutereko kuti tinene kuti kaya mwina ta printa madola kuti tinene kuti tili ndi dola tuyenera tiyigule ndithu. Yetu sitingangonena kuti ngati dziko tilinawo madola machine yake mulibe machine yake mulibe ndi ndalama zaweni. So tikati tine chilungamo legally tilibe kuthekera kapena mandate yoti titha kupanga print or even our local currency kwacha iche timanga printisa so kuti tingangoganiza lero kuti yayi let's then we are going to go against principles of the economy kuti tingoganiza because titoganiza ngati dziko tiye ndi printeni makwacha ambiri koma ndiye kuti it would be inflationary. Yes. Because kawiri in a normal circumstance ndalama zimene zili mdziko zimathamangitsana ndi activity imene ikuchitika mdzikomo ndi mmene zimayendera kuti activity imene ikuchitika mdzikomo dazitale ndi ndalama zimene zizungulira mdzikomo. Mwandikumbusa nyimbo anaimba Nyamata wina Jogwalati akuti ukakhala ndi ndalama umakhala ndi phuma limakugwira ndekuti aliyense akakhala ndi ndalama ija azingoti ndikagule basi so zimapereka pressure pa market. So nchifukwa chake nthawi zina amati we are mopping out liquidity. Yes. Amachitira dala kuchosamo ndalama kuti basi zifanane ndi mmene zinthu zikuyendera pamsika. So kuno ku Malawi activity yathu njochepa tivomereze chifukwa mukatengera mmene chuma chakhala chikuyendera ngakhale kakweredwe kake munthu ovomereza kuti ayi khangati sitikuthamangitsana nzochita zambiri zimene zingakhale ndi value kwambiri timakhala mzipirala umuja choncho zimene sizibweretsa change mtumba koma notitachita develop zinthu zoti zizikhala zikubweretsa value kuchuma cha dziko pamene timaona khangati ndalama zambochuluka pamsika zikambochuluka ndiye kuti chain ya anthu ozigwiraso ndalamazo zimatani zimachuluka penaso mpaja tizikambako mwina sitingadutsepo msewu wa Mtandire ndi 47 muona kuti uku achuma chambiri ukopandilatu so komatu akumanga ukamadusa pamene paja ukuyang'ana kumanzereku ukumaona ndithu kuti ayamba kumanga komano muona kuti chilungamo chake nchonena kuti
aukunda amene awoloka msewu so muona kuti eventually akamawoloka msewu akuwapanga be push so muona kuti ma disparities pankhani ya chuma ngochuluka it's still wide amene ali mchuma chambiri alipo ochepa amene ali mkachenji alipo ambirimbiri so zikapitirira choncho zimakhudza ngakhale mmene ma activity achuma akuyendera pa msika so tikati tinene chilungamo sitingakwanitse kuti tizinena kuti ayi tiprint ayi siziyenda choncho koma tiyenera kugwirira ntchito tiyenera kuchita china chake kuti tiyikodole dolayo so chimene chativuta chimene chatikanika mzaka zonsezi kuikodola dola tichite chiyani ndimakonda kufunsa funso limene tichite chiyani chifukwa mukunena kuti zimenezi zakhala zikuchitika zaka zonsezi anzathu pena timaona kandalama kaja kuchita bwino koma ife mukuti kwaja yathu yangoyang'ana pansi ikugwa vuto tilikonze bwanji pali tikamangana mwina solutions to vuto ngati limeneli tiziyang'ana mwina ma perspective awiri kapena atatu number 1 imakhala short to medium terms number 2 imakhala long term the short to medium term ndiperekabe koma mwina kawiri sikhala sustainable limene takhala tikudalira kwambiri koma it hasn't been as sustainable ndikukhala ndi zinthu ngati ECF ija chifukwa zikabwera ndalama zimene zija zimathandiza to cushion ndanena dala kuti this is the shortest immediate solution in the interim koma siutili sustainable chifukwa zimachitika IMF imabweretsa ndalama kwa kanthawi tibwereranso ku very same problem so timakhala kuti tikupanga revolve in the very same circles so kukhala ndi thandizo ngati imeneyi so putting in deliberate policies zimene zimathandizira kuti tipange attract mabungwe ngati IMF ndi maiko ena pali Chingereza amanena kuti currency swap nthawi zina mmachitira dala kuti zapompopompo ngati zili zapompopompo tigwire ntchito ndi dziko lina tigwirizane choncho atipatse kuti ndalama tidzabwezera mtsogolo muno kapena iye ayitatengani ndalama yathu ife titenge ndalama yanuyo ngati mumayifuna kwanuko so zinthu ngati zimene zijazi zimathandiza pa immediately komano in the long run ngati dziko tuyenera kupanga rework the economy chifukwa izi ndanenazi sizikhala sustainable zimakhala kuti you operating number 1 at the mercy of others number 2 ndekuti ayang'anenso kuti how you are faring so we have to put our house in order to score a point to convince them kuti indeed we can have confidence you can have confidence in us nkuti thandizako tindalamatu komano in the long term tiyang'ane mbali ziwiri number 1 our insatiable appetite for consumption especially imports kuno ku Malawi tili ndi vuto limene timakhulupirira kunena kuti chakunja ndicho chabwino so kupanda kukhala chakunja inu simuoneka ngati munthu ayi so because of that timakhala kuti we increase our base for imports pamene tikuchita increase our base for imports kwina konso tikuchita increase ngakhale our expenditure ya forex ndekuti ine tonse tikayitanitsa majekete ndi matayi ndekuti titapereka bill kunjako chimodzi chimene siliona nchonena kuti tachita export labor tidakhala kuti zinthu chita konkuno bwezi ana athu abale athu ndandani ali ndi ntchito kuno koma tapereka ka dziko lanji mupereka chitsanzo tapereka kumeneko kuti alembe ntchito anthu ifeyo tidzagule zimene akonzazo so titachita manage zofuna zathu chifukwa ma toothpick ndimapereka dala chitsanzo cha ma toothpick ma toothpick sinodziwa ngati ilipo pofika pano koma last time I checked tinalibe kampani yopanga ma toothpick kuno ku Malawi ndekuti toothpick ikwera ndege kapena iyenda pamadzi chokera komwe ku China ibwera mchikontena musayione ngati poti nkakang'ono ndekuti kalibe value akaziphatikiza zimenezi timitengotiphatikiza timitengoti kaja mmati mukadya nyama pa bulai kungotokosera nkutayo pa moto pa makala omweyonso so apo mukutilimbikisa kuti tizingochita kamachesi kaja olokatsache atsache koma kaye kamatsalira mbali sikakhala kosongola bwino kwe komano muona ti tizinthu ting'ono ngati timeneti tikachichita cumulate timene timapanga broaden awa chani bill ya exports I mean imports yes as if that is not enough mwina tayang'ana zinthu zing'ono tiyang'aneno zinthu zikulu one of the key things zimene timapereka ndalama zambiri zakunja ndi zinthu ngati mafuta agalimoto
tivomerezane sitingapeze njira ina in the interim apart from importing chifukwa kuno kuti libe chitsime cha mafuta sitiyenga mafuta agalimoto paja timaopa kuchita explore kuti tiziyenga kapena itiyeni imeneyo tisiye ndiyotentha kale so muona kuti chifukwa cha chimenecho consumption yathu ya mafuta tifuna ndalama zambiri kuti tiyitanitse now mukaona bwinobwino ndi ziti zimene zimatipangitsa kuti tizigwiritsa ntchito mafuta ambiri muona kuti anthufe timafuna tidzioneka ngati pamene tisali now I'm talking about collectively muona kuti zigalimoto zimene tuyendera mtawuni tikadziona bwinobwino ndikuona status ya economy yathu nimuona ngati mwina as a country we should have made a decision deliberately kuti okay comfort yo tikuyifuna koma because we want to manage a problem tiyeni bwanji tichite squeeze a little chifukwa mukafuna kuthetsa vuto mmayenera kufinyikako pang'ono we have to say let's look at our bill imene timalipira ya mafuta timalipira bill yonse ya mafuta chifukwa chani number 1 chifukwa chonena kuti mwina tikugwiritsa ntchito private vehicles kwambiri kusiyana ndi public transport okay if that is the case what can we do to intensify public transport to ensure kunena kuti tipange cut usage ya fuel on private basis tizipanga push towards the public transport which means tikuyenera kuyika ma system abwino oti inuyo mulinoka muli ndingopereka chitsanzo viwi uyo wakuti wakulilongwe mbuyo mwanu mwandondozana ndi ena folo ina ya blue ina ya red nzitsanzo chabe umavomera khala chitsanzo ina ya red ina ya white of course ni masienta 5 kumbuyoko masienta sawa kauda kwenda so muona kuti tikaphatikiza mafuta anu onse aja ngambiri mukaone maiko akunja maulendo atati ngati amenewo anthu namakwera zibasi zikulu zija kapena ma train amene which is relatively cheaper they don't consume a lot of fuel koma kunoku chifukwa chonena kuti inu mufuna mmakonda nyimbo zanu zija mukweza wina asakusokonezeni za nyimbo zanu muzilambira pene nokha yes ukuso atatu akubwera ayese yekha mwina winayo wangotenga kwa awiri yekha so muona kuti our bill ya mafuta ikutani ikukwera lero simunabwere bwino pepani kululukani koma muona kuti anthu 20 nosenu tidakakhala kuti tili ndi robust public transport system mudakakwana mukwantamu imene idakayuza mafuta kulilongweko ndikubwerako kuyuza mafuta agalimoto imodzi ndiye kuti by default tapanga cut our consumption ngati dziko ya mafuta ngati tapanga cut consumption ya mafuta that means tapanga cut how much money we need to import fuel which means going forward in the long run titachita sustain this approach ndiye kuti ka pressure kamene kamakhalako ku forex kakutani kakuchepa pajatu tili ndi plan yoti tichite mu transport master plan tili ndi ma bullet trains amene when was it developed the master plan tipanga no but we have to be realistic because vuto limene likuti vuta ndimene lolonga dziko tipanga until when koma osapanga kena kaliko the preacher in me tells me soon and very soon Christ is coming akubwera mwakamba nkhani yonena kuti appetite for imports ndi maganizira apa kunena kuti nkhani ya zovala munakambapo nkhani ya zovala tuitana masuti tuitana matayi mbuyo mutinali ndi policy a deliberate directive kaunjika samalowe mdziko muno zovala materala anali omveka anali otchuka materala kusoka anthu nkumavala zosokedwa konkuno should we go that route kuti zinazi tinene kuti mwadaladala izi zisamabwerenso tikuyenera kutero ngati tufuna because even we talk of kaunjika cost yake ndiyochepa cost yake ndiyochepa ambiri samabwera ngati thandizo kenaka ena amkhotetsa choncho amene opita ku charity project ena amkhotetsa mukamona ali kulibe pepe ili sili maina opita ku orphanage that is a case for another day komano mwina chachikulu chimene timagwiritsa ntchito ndalama ndi zina ndizo katundu amene timaita kwakukulu nchifukwa chonena kuti sitipanga katunduyo because chimafuta chimene chocho tikampangaso
quality yake imakhala compromised. So that's the other side of the equation imene nimafuna ndione kuti apart from managing our appetite for imports, let's also intensify the industry to ensure kunena kuti ukuku private sector ikhale robust, izipanga zinthu zolakalakika zimene tizikwanitsa. For example, muona kuti a whole container yabwera ndi zonse zofunika zopanga finishing ya nyumba, matijani timagetsi tothwani matija, tiles, all the way from China. If we had capacity to produce the same here, that means we would have saved all those forex. Nkukanika kuti sitidanitsa koma tikagula kuti kumapanga kuseri konkuja koma tirazo tikukumba paneno paseri pompa. So vuto ndimenero kuti titha kukwanitsa kupanga tema appetite for imports. Koma if we are unable to what we call import substitution, to ensure kuti kwathu kunoso tikupanga zinthu zimene timazifunazo, because vuto lalikuluso limakhala limene kuti zimene timazifunazo, we are an ambitious country. So zimene timazifunazo in our ambitions tilibe sitipanga. So until we start manufacturing those things, I don't know when, until we start manufacturing those things, then tidzachita replace. Oho matoothpick aja tumakadula nsungu ikaya nkuti ndi akumapangidwa konkuno ndekuti tidzagula mmakwacha sitifuna soja mwina kwayambirira kuti tofuna $, kuti tigule machine ophikira ngati amaphika ophikira matoothpick iwo. Mwina kwayambirira kuti tofuna machine onena kuti terazo uja tizimphatikiza bwinobwino kuti tizipanga tiles. Komano in the long run nimaona ngati kuti mwina titayika ma policy deliberately ngati dziko, because it all borders on what is the government saying. If the government doesn't have a say on such a thing, then there is no direction. Because we trust and believe kunena kuti government, one of the key roles of the government ni policy direction. Kutsogoza dziko lonse kuti ifeyo tikulowera uko. Koma ngati sitinena kuti tikulowera uko, zidivuta kutsatira. Titsatira kuti. Nkhani ina imene ndinakufunsani kuti mayankho ake ndotani nkhani yoti kwacha ikungogwa. Anzathu amene ali akaswiri azachuma amanena kuti kuli dongosolo lina limene mukhonza kuchita ndikuona kuti mwina zakuthandizani kumene kumakhala kuyigwira ndalama yanu iji, kuti ifeyo koma ndalama yathu imene tuionera ndi $1 yayima pa 500 ndipo sititani apa sitisuntha, ndekuti anthu amene akugula katundu akufuna kukagula kunja azigula pa 500 kuikakamira fixed exchange rate. Inu mukuiona bwanji mene? My economists angapo achitapo zimenezo. Kwina zidayenda kwina sizidayende. Kwa ine nimaona ngati fixing the currency could have an impact, because we are not giving a true reflection of the currency. Titha kuti taigwira ili apa. Komano being in a liberal market, we are still governed by principles of demand and supply, without which ndekuti market yosiyenda mmene inoyendera. So to me, let the market operate the way it is, but manage bottlenecks. I mean, akulepheretsa kuti currency ikhale mphamvu. Ma bottlenecks omwe aja tachulaja. Because if we fix the currency, the challenge is we are not going to give a true picture of the currency. So tigwira kwa zaka zingati ngati siri kukwanitsabe kupanga $, zilipatsabe pressure ngati dziko. So to me, the lasting remedy remains kuti let's revamp our productivity base. Let's manage our consumption base. Because if we don't do that, titoyesera kuigwira ndalamayo koma zaka zitatu down the line tidzaonabe kuti yambaso kuthawa. Tinaigwira imanga mwendo yambaso kuthawa. So to me, the remedy remains let's not, because fixing a currency is dealing with a rotten fruit, in my view. If you want to fix a currency, kuti ingokhala pena pake, hold it on a certain grip. To me, it's as good as dealing with the rotten fruit. But let's look at the root. If we want to address the rotten fruit, let's look at the root. Because titoyotsa chipatso chomwe chaonongekacho. Koma ngati sitipanga deal with the root problem, chibweraso china choonongeka. So to me, the country needs to take a direction where it will deal with the roots, and then address the roots. Ngati pafunika tira fertilizer okwanira tira fertilizer, and then you would see the tree will flourish and have green leaves which will bring a good fruit. Kumapetopeto dzanali posachedwa apa bungwe la World Bank limodzi mwa mabungwe enso amene timawalemekeza amene amatithandiza nkumatiunikira pachuma, akuti koma mungamabwereka muzidziwa kuti mubweza
mukamabwereka muzikhala mwalimba mtima kuti titani tibweza. Akutanthauzanji anthu amenewo akamatiuza zimene? Nkungotikumbutsa our responsibility. Chinthu chimene timenodziwa tokha in the first place. Because challenge ndimeneyo kuti timakhala kuti tikudziwa kubwereka kena kati madziwa lidzakwana tsiku lina lidzapempha tikhululukire. It could be a strategy. It works because it has worked before. So it works. Koma it's naive in my view. Kuti ine ndibwereke ndalama kwa inu. Tsono nkumadikira kuti amangaza ayiwa. Sabano ine ndimakhala ndikuwerenga kuti ndi ndalama. Ili pakuti. Ine kumapemphera kuseri ambuye amangaza ayiwa. Siziyenda jo. I have to be responsible. I have to be responsible. Komano putting the principles of world politics pena zikafika mkhosi mathobe mphabe formese ya ikulukireni sitidzambiraso sitidzachiraso menera chitiramu komano mwina mawu a World Bank on chilungamo ndithu. It shows that we have to be responsible for whatever step we take as a country. Komatu wangongole akamakuuza kuti ndalama ija ndikuifuna kapena mukumbukire kundipasa ndalama imene wakutopera atu amene kumakhala kulema soyeza kuti atitopera mabungwe ndi maiko akunjawo. If our approach to things is anything to go by, chikhala anali munthu mmodzi bwezi takafikitsana pa court. Bwezi takafika. Komano chilungamo chake chimene chocho kunena kuti all these ine ndimanena mobwereza kuti the unfortunate part is that the country has taken aid as a way to live, as a way to go. But the debate has changed in the world. Aid is no longer sustainable. Because if you look at all those trillions that are coming in, they cannot propel us to the desired level that we want. Yes. Because there are limitations. The only way to survive is going the route of trade. Let's be competitive. Ena kuchita ukwanitsa. Sikuti alibe kusathekera, alinako kosiya, ali ndi ma shortfalls osiyana. Koma at least they have taken a step. We also have as a country to take a step to ensure kunena kuti na first we can have a say. How can we have a say? By ensuring kunena kuti tukupanga propel growth of the local industry. Kuti tikhale competitive. Tizinenaso kuti yeah, this is fresh from Malawi, made in Malawi. Kukaona kuti zinapangidwa ku Malawi izi tinakapereka $, kuti tikagule zimene zizi kuti ku Malawi. We have all those sectors. Malawi is a beautiful country. We say always. Endowed with multitude of the youth, which is enough for a labor force. Only if we put up proper structures that would consume all those young people into the equation and ensure we should be a productive country. Until we get to a level of productivity, that's only when we'll start to say, okay, IMF says this. I think if we are not comfortable with that option, we'll go this route. Whenever IMF coughs, we are shaken. Aituthokozeni kwambiri mwayisanthula kwa basi lero mnabwera ndi moto. Lero mnabwera ndi moto kwambiri. Sina bwero dzalo zazala kupereka zitsanzo zija mungozitenga kuti nzitsanzo. Ndi zitsanzo ndithu. Ngakhale pamayeso pamene mukasi mujama khazi zitsanzo. Umapereka example given. And zitsanzo zake zimakhala kuti anthu achite relate quickly. Kuona kuti maviwi andandana. Ndi mukafika chapa chingeni baja ka traffic kamadzachedwa pang'ono. Mukafika chame kuona kuti andandana choncho. Koma usewa aliyese aliyeka. Ayi tuchita bwino ngati dziko. Aliyese wakweza choyimbira umulumba mayenera ulemu. Aliyese wakweza. Mwina tunjifakira ndikokwera chipasi chimodzi. Ayi chabwino. Awa ndi bambo William Gumwembe ndi mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times. Iwowa amaona nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi.